На старт! Внимание! Марш! Пӧсь шунды улын 100 метрез, со пала та пала бызьылыса, 25 секунд яке солэсь ӧжыт дыр куспын ортчоно. Ваньмызлэн ӧз пӧрмы. Мылкыдыз куашкаса, та ӵошатскон интыысь кошкиз миым вормись Илья Черных но. 2019-тӥ арын Удмуртиысь со тужгес устоез тылпу кысӥсь луиз. Один, два, три. Нош мугорез турникын ӝуткан интыын асьсэды ваньзы умоен возьматӥзы. В первую очередь, адӟеме потэ аслэсьтым быгатонъёсме, мар быгато мон, кыӵе аслам кужмы, кыӵе направление, кыӵе зол быгато сдайтыны нормативъёсме, адӟеме потэ, кызьы мукет подразделениосын коллегаосы мынам быгато асьсэз адӟытыны, кӧня соослэн кужымзы. Тужгес устоез тылпу кысӥсь ним понна туэ 34 мурт вожвылъяськиз. Спорт амалъёсын кужымзэс возьматэм сяна, соослы спасательной ужъёсын быгатонлыкъёссэс усьтоно кулэ луиз. Озьы ик тодон-валанъёссэс эскеризы психология но эмтестъёсъя. Данный конкурс предназначен для совершенствования своих практических навыков в профессиональной деятельности. Этот конкурс позволяет нам выявить сильнейших пожарных среди подразделений, дислоцированных на территории Удмуртской Республики. Все участники у нас доходят до финиша, бывают форс-мажоры, но это если, не дай бог, у нас случилась травма на дистанции. Элькун вожвылъяськонын вормись Рязане мыноз. Отын огъя Россия ӵошатсконъёслэн финалэз ортчоз. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».